Пирен хамарын, наци телевидени бұл не бұл пәдем халықшын, пейде бұзык пілдерішілі, бұл чон-чон шиден үдезе қаласым келек. Телевидени әшлеме дүдін не бұл пирен жән, сывыш сем жінде, пейде барғадарлы ябала, час-час экран үмне, халық үмне дұқма бұлдар атпыр, шақна қалаза ғварас келек, хулара ұнда жүредеп, күнда жүредеп, мұнуксенбе ұтса жүредеп. Халичен Курман Палламан жинземех пырашке, о, райсызар би салам, сада телевизор бағырдымыр деш. Палла балла елеші, биде күмылы ол, хошпыр дүхне сасран баллаза елеші. Паллах пирен радио, телевидени, хамыр, чон-чон, чываш, мұқтаве кезе каласым келет. Малашнеде халыға шивых, чунашы клендереген, лайх передачызем, нумай гермеле болдыр. Ман хамгенчен Шагынбек сыни бур. Бирен чаваш халыхи бол, чаваш республикинде гына мар, бол таштада диаспора зенде бурнат, шавында шитсе, пушкарда да, туда рада, чымбір тұрхнеде, шыбір тұрхнеде. Биде чаплын, хватлын үгерзе, халыха, пірліхлендерме, пірберен жидем негдартма, ұтларақ май булдырчы. Епхам, биде юрададып, уявзейм гурма, агадуйзем, биде хитрагдардадыр. Пирен чаваш телевидени матурызем, бізене манын хастарзем, паттырзем гезек калас келет. Кемле еварлы хранда хразадым ашы, шумыр жүні жүхне де, пырлы юр жүні жүхне де, шилді манрада, терне мероприятизене шидеші, үгереші, халыға кыдардашы, от шамын жүн мұқтас келет. Сирен урлы ебір хамырын кенжене күрні зір күшне, үтті халық сен күрнішне де күрат бұр, ебі тим алданақ, чываш шылдорелі, передачы зене күрадып. Мана пиге кележет хамырын чываш наци телевидени бурри. Ырлықта сывлық, юраду зире, малашнеде келештерзе ішлер, езір передачы зене чынзен, педемеже брақса, ебі савынзақ бұрадым.